Acholi kakana, acholi kakana pi kare malac an aling man Eva Young Ajulu abicwalo dwana botwu. Aling pi kare malac abedo ka winyo piny awinya keken abedo ka neno piny anena na atamo ni gwok en ma aling-ngi abi ka wot i kin piny abineno gin mo ma olo to ka ibedo piny imato pii dwoko kwede cwinyi gin mo peke. Politik pa Acholi obedo calo lalur ma oto i pak. Politik pa Acholi obedo calo lalur ma oto i pak ma kadi lwange ma mwa-ni pe cito ka camone. Lalur ka oto lee ma o ka ngete ka camone peke kadi lee ma kec neko nining lalur tye poisonous. Lwange ka ocamo lalur to oko. Lalur bene wa cwinye kikomene ni kedane eni acwinye ni. En aye jo mukene ka ilwodo mot ginekogi dano. Lalur politik pa Acholi obedo calo lalur ma oto ma walwange pe o wa ka ngete. Awaco kuman pingo? Politik mutop ma pe tiyo matwal ma bene mo mutiyo i ngat mo kadi nino acel peke. Lweny keken. Politikke, ngat moni lwenyo wa i kom ajenda ma mege. Coyo ajenda maber, mi ite cabit adek nongo tye ka lweny i kom ajenda ma en ocoyo ki kome, en owayo ki doge tye ka lweny iye either physically onyo lwenyo iye theoretically onyo lwenyo iye i yo mo tye yo meno en lwenyo i kom agenda ma mege man acholi politik ma dong o i cawa ni dano oweko lweny pi dano dano lwenyo pi gin kekengi lawic bene pe mako politicians ba an atye cwalo dwan bot wun kaka na acholi weng in general. Ngat mo keken ma bino ki lokki abitimo, abitimo. Eni wek ocitim i wonne, ocitim i minne, ocitim i dakone, ocit otim i lutinne. Ento bot wun wuti ki ngat ma kadi kwiya wa lok ki lagwong ma te lebe odwalle, ci wuneno obedo oko mot dong oyubo cuk koko it megiwa, ma megiwa tye dong ka ceng bino pe wangogi, ka kot bino pe pwodogi tye dong i cuk mote. Ma dong okwanyo latin cente mo lon mo odiyo i cing megiwa, dong gitye ka yelle ma kado dong megiwa nongo. Latela ma mito cungo ma dong oneno oyubo yo otyeko, oa gire laling ocito onongo latin cente mo odiyo i cing bulu, oweko bulu kombeddi tye ki cako, oketo bulu but olubo kor bulu oyabo washing bay mo amwa ma bulu nongo alip pyeradek moni adi jwi giketo i akaunt ma meggi. Mukwanyo bulu ki i centa ka tuko kad, ka tuko ludo, ka tuko pul, ka timo betting, ci ocwalo bulu ka timo gin mo ma ka piny oru nyo piny oyuto, olo bulu kwano alip miya acel giketo i akaunt ma meggi. Latela mukwanyo lutino aryo adek moni gitye ka kwan ma pe lubo korgi dok cito ka gamogi woko me buto kedgi ka anyira. Latela ma pe kwanyo anyira keken cwalo i gang kwan ribo ki awobe maryekke. Latela ma pe kwanyo lutino cwalogi ci dong culo o i senior three weko keni aculo do. Latela mo keken wek awacci ka tyen pa ngat mo in ikwanyo mere ki i P7 iculo giki senior four de iweko keni gima itimo peke. Kwany latin eni ni wek otyek kwan ka otyeko kwan lobby for lutino eni lub ko product ni make sure ni latino eni ma in icwalo ki gang kwan ni ka gutyeko kwan ni tap gitye ka timo tic moni ka tic peke i opic nong cene nong gin mo Katala kede ero myero icob poko. Amito inen ni latin ma in iculo i gang kwan ni tye ka tic ka moni wek okony generation ma tye ka bino ni. Man ene giwaco ni in ikonyo kaka. Ento wun mucoko ma lutino cwalo i cukul gutyeko kwan wutye wuonyo gi gang lutamo ni wukonyo. Pe wukonyo ngat mo atye niango wutin. Wutye medo peko ameda. Onongo myero icen ca me mito cito ka konyo ki latin ca cule onongo myero iting iyab ki business mo itgi direct i gang gi kenyo onongo bikonyo family. Ka in ingeyo ni itye ka culo latin mo, pe ka latin otyeko kwan, ipe ki yo mo me konyo latin-ni wek onong tic, pe icul. Lub kor latin-ni pien oballe bot acoli cawa-ni. Latela mo ma tiko wai abitimo, abi, abitimo, otim it dakone, otim it babane, otim it Mamane otim it lutinne abitimo ni otim kumeno. Politik pa Acholi cani giloko giti ki ngat ma gitye full of action. Luwor en bababababab calo tin, luwor en calo kikebe, calo lacat makar eni. Man politik mutop calo lalur muto i pak ma kadi lwange pe pye i kome ka camone. Pien pe konyo Acholi, pe tero Acholi ka mo. Gudange dong mwaka kato pirubic gin mo ma gutimo mapat. Gi developing gin kekengi gi igi gi jebagi peke. Lutino ma gucwalo guculo weng kono tye ka lubo korgi mogo tye ka mato jai mogo tye i kine gu maber ma gutimo ni mogo gunywal kegi anyira ma guculo guputo kegi gin aye gulubo gunywal kegi i nge nywal kegi bene gubolo gi anyira bene pe ka kwan mogo tye ka catte i gudi ma ka gimito evidence bene wabikelo igi man anyira ma giculogi gilubogi giputo kegio ginywal kegi gibayogi gin ma oculogi dong an atye ka waco ni pe amito donyo deep igi eni Politik pa Acholi wun obol kwir wubol kwir i ngat ma dong okonyo dano gwok ocit i parliament gire ka dwoko cene keken lok mo pe gwok Lubanga konyo diki ma cwinye loke medde ki konyowu ma dong okonyo ni en gigweri ma obikonyo ni abi ni pe tye ngat mo ma abi eni obed igi man lok pa an Ajulu ma aloko gicwer cwiny malit pien aneno jami mapol malik maraco ma tye ka timme nino ki nino, dano tye ka dange ka yete pi jebagi, selfishness pa Acholi, greed pa Acholi ma tye i komgi kekengi, i kom liwadigi ma guweko jo ma gilwongo ni gin gilwenyo pigi dong gitye ka lweny pi gin atir tir pe pi dano. Pe tye politician mo tye ka dange i Acholi mono pi Acholi. No! Gidange pi gin kekengi. Lokke weng eno. Ka wutamo ni aloko lok gopa, wubed piny wuyab wangwu wunen. Man an Ajulu Eva Young.